Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV mai Apia i lenei foi aso Tofi, tausi mai au faafofoga. 873 leoleo na faigaluega i le vaiaso talu ai i le taimi o solo a taavale, tapuaiga o le taaloga a le Toa Samoa. Peitai, saunoa le Sui Komesina o Leoleo le Susuga a Papalii Monalisa, o le a toe faaopoopo nisi foi leoleo mo le Aso Toonai lea o lo o avatu ai talosaga mo solo a taavale. Ae talu ai o le vaveao o le Aso Sa le taaloga, e ono toe oso se isi foi solo i le taeao o le Aso Sa ma saga manaomia ai lava se faaopoopoga o leoleo mo lena faamoemoe ia sao ma uli ia saogalemu. Ae le o mapu ai lava le Matagaluega i le faalauteleina mai lea o ana faalauiloa mo le saogalemu o tagata uma, aemaise o pasese ia faaeteete le nonofo i faitotoa ma luga o taavale. Talofa lava people, it's Junior Paulo and Josh Papali'i. I want to encourage you guys to not surf on top of the cars. Probably one of the more dangerous things going around at the moment. I know the police will be out there. We just encourage you guys not to surf on top of the cars. If you want to surf, head down to the beach, get a surfboard, or surf the internet. Just don't surf on the cars. Yes, guys, please enjoy your day and obviously the parade, but be safe, no fear pokos, and no malō vales. O le tuualalo foi lea a lau Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataiga, ia faamuamua lou saogalemu. E oo mai nei, e leai ni moliaga o faia e leoleo faasaga i le malomaloa ma le faasoesa. E le o i ai foi se faamoemoe e faia ni moliaga ona o sasa o le lagolago po o tapuaiga o lakapi a le Toa Samoa. I lana suega siamupini ma Ausetalia i le ipu o le lakapi liki a le lalolagi, le 5 i le taeao o le Aso Sa a sau nei i Peretania. E 7.5 miliona tālā le tupe lea ua faamaonia mai e le Faletupe o Atinae a Asia e fesoasoani ai iā Samoa mo lona tamaoaiga mai fita o faamai tele o le Koviti-19. Faaauala mai lea i le isi polokalame faaopoopo o le vaega muamua lava o polokalame o faamalosiau ai le ADB i tamaoaiga ia toe siitia o latou tulaga, po o le Sub-Programme 1 of the ADB Supported Strengthening Macroeconomic Resilience Programme. O lo o taua ai e le alii poto faapitoa i mea tau tamaoaiga o ia taitaia le polokalame lenei, James Webb. O le vaega muamua lava o le polokalame lea e fesoasoani ai i le Malo o Samoa mai le tali atu i aafiaga, ae o le a auai i polokalame toe faaleleia. O le polokalame autu e lua ona vaega faaopoopo i ai, e faaleleia ai le pulea ma le faaauau ai, uunaia o le toe faaleleia mai o pisinisi tumaoti, uunaia mai o itu tau faletupe ma le auai i totonu. O le faaleleia lava o le puleaina e fesoasoani tele i le taitaiina po o le limataitaiina o vaega taua ma fesoasoani mai paaga mo atinae. E aofia ai le faalauteleina mai lea o tupe faaalu faitele ma le faatatauina o tupe o le Climate Responsive Public Financial Management mo Samoa. O le faamaumauga muamua lava mai atunuu o le lalolagi o aofia ai ma Samoa, o le a faaaoga o se auivi taua i le pulea o suiga o le tau foi latou ma ona manaoga tau tupe aemaise o atunuu o aafia i suiga o le tau. O auala e faaleleia ai e aofia ai le maua o galuega ma toe maua tupe e atinae ai tagata ma atunuu. Ua suesue ai e leoleo le faalavelave tau taavale lea na tupu mai Tufulele i le taeao o le Aso Sa na tea nei, e pei ona faamaonia mai e le Sui Komesina o Leoleo Papalii Monalisa. O le faalavelave lea na afua i le maliu faafuasei o le tama o le aiga i le fale i Tufulele ma totope atu ai le taavale lea e ave i le falemai, ae oso ai i tua ma le auala ma aafia ai loa ma le soifua o le isi o le pasese, ae tigaina le avetaavale ma isi o le aiga na i ai. O le alii lea na maliu ina ua lavea le taavale na o e ave le toalua o lona tuafafine ua maliu faafuasei i le fale ma faatotope atu ai i le falemai. E toalua ni alii na o e tapalolo i le vaveao o le Aso Lua na tea nei ma Malelemo. Na faatoa maua tino muamua i le po o le Aso Lua ae o le isi tino na faatoa maua i le taeao o le Aso Lulu e le vaa o le gataifale a le Malo. O le tino na maua muamua ua faaalia mai o le alii faatonu ia Henry Tavake. Lipotia le tatou tusitala mai Amerika Samoa le Susuga Joieta Feagaimalii, le faamaonia ane le faatonu o le vaega laveai i le Faamasino Upuese Galoia ina ua fesiligia le Leitio Polenisia. O le au tapalolo na pauu i lalo ma le vaa i le faatolotolo o le malae vaalele i Tafuna ma toe maua ai le tino muamua i le po lava lea ae maua le isi i le tusa o le 11 i le taeao o le Aso Lua. Ma ia taua e le o tele ni faamatalaga o maua ane mai le vaega laveai na o i tai. O le suega na amata i le Aso Gafua ina ua maua ane le valaau mo le fesoasoani, peitai, na toe tolo le sailiga i le po o le Aso Gafua ma toe faaauau ai i le Aso Lua. E le i mafai ona tali mai le Ofisa Laveai pe na fai ni ofu faaola o alii ia, peitai, o lipotia le vaega o le gataifale na gafa ma le sailiga e leai ni ofu faaola na faia o ia alii. O taua o le faaletonu tele lenā o le ō o tagata i le sami e leai ni ofu faaola, e tatau lava ona fai ofu faaola, ae faigata foi ona faamalosia lenā faiga e pei ona taua e le sui o le Ofisa o le Gataifale a Amerika Samoa. Molimauina, o gatai o le malae vaalele le i tafuna i Amelika Samoa e mafiafia ai le palolo. E le tau faaaogaina ni vagavaga. O tāgā palolo o le tausaga e 1984, na molimauina ai le toalia o le palolo i le utuutu lava o le malae vaalele. Sa na o le lolo lava o paelo i lalo ma asu ane i luga ma faatutumu ai aliga o ulo tai 10 kalone e tolu na ave ma paelo e fitu na tutumu uma i le afiafi po o le ta o le 10, ae o lo o mafiafia lava le palolo. I faamatalaga o lenā tāgā palolo i le malae vaalele, e le feosoi nisi i lalo i le sami, e tutū lava i luga o augutu o auvae o le malae vaalele ma asu ae paelo i luga. Peitai, sa matuā faasā taputapu lava ona o nisi e tā palolo i nā vaega o le malae vaalele. Ae o le aiga lea na tolotolo atu i lalo o le togalaulala i le itu i sasae o le pa o le malae vaalele ma fetolofi atu ai i le pito a i sasae o le taligalu na manuia ai. Na sosolo atu le van a le malae vaalele o le latou asiga faataamilo o le malae, ma lifi ai le aiga lea i le aualatele. E paelo palolo atoa lava na ave ma le van o le malae vaalele i lenā pō e totogi ai. Peitai tāgā palolo i Samoa nei lava ia, na lipotia e tolu pō o alu asiga, ma oo ane ai i le pō o le Aso Lua, ua tā ai le palolo, ae faaleai ni tagata na o, ae na tetele i gataifale e masani ai. O popolega tele foi lea i o tatou tagata i taimi o tāgā palolo e molimauina lava le fetāaʻi solo e galu o le au fagota, mai le faitau selau ma selau o ni tagata i se aloalo, pe na o le tasi lava se tagata e fai se ofu faaola po o le leai lava. E leai foi ni auaunaga faapitoa e faatalitali le matafaga mo ni faalavelave tupu i taimi o tāgā palolo. E leai se isi na lipotia o malemo i tāgā palolo o lenei tausaga i Samoa Tutoatasi. Ua faalauiloa faalauaitele mai ai nei e le faipule o le itumalo o Faleata 2 lona loto tele i luga o le EFKS TV ina ia saunoa ai lana alu ese ma le HRPP. Le Vaega Faaupufai sa pulea le Malo ma ave i ai lana lagolago ina ua manumalo mai le palota tele o le 2021. Po o fea lava e to'a i ai. Afai foi ae fai mai ou te toe ma te toe o e fai ma palota, ou te loto tele lava. E loto tele a. Peitai ua amata ai nei ona faitau vaiaso talu ona faamavae aloaia mai i le HRPP ae faatutoatasi le Tofa Ale Vena Ale. Ke kau aku a, o le faaiuga ua ou faia, o le faaiuga e aumai e le Atua. It's from God. Ma lona talitonuga, o lana faaiuga ua fai, e alofa i lona itumalo. O le faamavaega lea a faipule e toalua o le HRPP e aofia ai ma le faipule o Siumu, Tofa Tuuu Anasii. E manatu le taitai o le HRPP, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ua le toe agavaa ai ona faipule le toalua lea. Peitai o saunoa Ale Vena, pe afai e toe fai se faiga palota a lona itumalo e loto tele lava i ai. Ua uma ona ave i luma o lou itumalo aemaise lava lou nuu, e si ou nuu foi o Saina, e pitonuu tetele lava ia e ono pitonuu tetele o Toamua ma Puipaa. Ia ma o le itu lava lena o lea ua faaalia, a o le a lava le tulaga e oo i ai nei finauga, afai foi ou te toe foi mai e fai lau palota, ia ou te tatalo atu i le tatou itumalo e aumai so outou finagalo. Ae o le finagalo o le Fofoga Fetalai, Lio Palii Taeu Masepau, na tali atu ai i le Taitai o le HRPP o le mataupu lea o le a tagai i ai le Palemene i le isi ana fono i le masina fou o Tesema. Mo Samoa Entertainment TV mai Apia ma na atamua i lenei foi Aso Tofi, se faaopoopoga i le aso a taeao i le alofa o le Atua, ae faasoifua ia.